Live Asbel. Il s'est déplacé ici, c'est parce que nous avions ouvert un centre d'encadrement des personnes handicapées ou vivant avec handicap. Lorsque nous avons fait des enquêtes ménages, les habitants de Kilomoni et aussi nos bénéficiaires ont sollicité que l'AEV ouvre un centre d'encadrement pour eux. Parce qu'avec ces centres, ils peuvent se former et aussi former les autres. Les personnes qui ne sont pas handicapées et les personnes handicapées. Kutanisha kama kuna matatizo mengi sana ndani ya familia zetu. Kuna wababa, kuna wamama ambao wana mafamilia. Na ile mafamilia inafaa nini? Inaombwa kufaa jinsi ya kuishi. Lakini tunakiangalia pato ni ndogo sana. Wakati tulisikia vile sisi kama vile shirika hatukukuja eti ase tunakia maliza shida. Ndio kwa sababu sisi wakati tulisikia vile tukasema nini tutafanyizia watu wenzetu waishiavyo na ulemavu. Parmi ces handicapés, il y a certains qui savent déjà et c'est eux qui seront les formateurs d'autres handicapés. Donc il y a certains qui ont été formés ailleurs et puis c'est bien eux qui vont former aussi les autres ici. Mkatuambia mnajua kufanya hii kazi ya mikono. Wakati mlituambia mnajua kufanya kazi ya mikono, mkasema mkatusaidia, mtufungulie nafasi ya kutumikia kazi yetu ya mikono, tutawezona kama vile mnatusaidia. Na sisi wakati mlituambia vile tulienda tukaikaa shirika lote la AEV nikasema nini tutawafanyizia watu. Tukasema ni vizuri kwa kisa wanasema wanajua hiyo kazi ya mikono, tukasema acha twende tuwasaidia wenzetu. Tutafungula vile na muradi ya kusema nini. Nous sommes venus ici avec les matériels qui vont permettre à ces personnes de faire leur formation parce que nous les avons dotés certains matériels. Il y a les rouleaux en plastique et puis nous avions donné aussi les ciseaux qui vont leur aider à couper les rouleaux là. Il y a une table et 4 chaises et ces 4 chaises qui vont les permettre de s'asseoir et aussi la table là qui vont permettre de couper et aussi nous avons aussi donné une bâche qui vont les permettre de s'asseoir lorsqu'ils sont en train de dresser leur palier. La formation sera gratuite à tout le monde et à tous celui qui veulent être formés. C'est une organisation qui aide les personnes handicapées et les vulnérables. Donc, il n'y a aucun frais pour se faire inscrire. Donc, la formation sera gratuite. Kwa hii shirika yetu ya hii santre tunashukuru Mungu kwa gisa hao wazamini wetu wanakuja kutushimika hapa kwa siku ya leo. Tunashukuru na Mungu awasaidie na muende msisaulike kabisa tena kurudia hapa. Vraiment tunashukuru sana kwa kutufungulia hii centre ya formation ya watu wenye kuishi na walemavu na watu wenye wasiojiweza kwa kujua mradi wa mikono. Kwa kweli shirika AEV tunaishukuru sana kwa kutusaidia hii mradi ya kazi ya mikono. Mungu awabariki kabisa. Message naweza sukuma kwa ndugu zetu wako nje ya inji kabisa. Tunawahimiza wako wanasaidia walemavu au kwetu Uvira hawana kazi. Sasa kwa huyu muzamini nao tunaweza penda Mungu awasaidie wakuwe na changa pamoja, tunaweza kuwa tunapata ile angalau ya kupata sabuni hapa kabisa. Mungu awasaidie na waendelee kuwa pamoja, wayue kama huku kwetu Uvira walemavu wa huku wanasaulikwa sana. Hakuna hata kazi, hawana kazi, wanashinda tu nyumbani. Na hivi sasa tunapata hao wazamini. Mungu aendelee kuwalinda na wakutukumbuka, tuwaendelee kutuzidishia kwa hizi kamba zenye tulipata. Asante. Hii kushona vikapo na hii kazi ya kushona ya kupukutire ndio kama ikipatikana tutaweza
kuendelesha kidogo kidogo ile muradi kwa gisi. Tutaangalia siku zitakuya kama Mungu anasaidia, asaidie hawa wazamini wetu AEV, wakifanikiwa ama wapati wengine wa kuwaunga mkono, tutaweza endelea. Na tunaomba kabisa kwa wengine wazamini wawazidishie, labda kesho yake kunaweza kuwa wengine muradi wanatuongezea na tunaendelea. Asante. Nafurahi sana, nashukuru sana AEV kwa kazi anatufanyia, kwa maana alikuwa anatukuta tuko tu nje na tukamatia nyumba, anatupatia na makamba kufanya kazi ya kuchona vikapu. Tunafurahi sana tena, Mungu azidi kuwazidishia, na Mungu wale wazamini waliwasaidia hii kazi, ndio Mungu awasaidie zaidi na waongeze tena kuwasaidia AEV, wabazamini wabaone AEV kwa si msaada yenye tatumiwa tutaipokea kupitia AEV. Asante, tunawapatia mtaanza tumikiamo vitu vyenu nyinyi kama vile walemavu, nyinyi kama vile na wale ambao wanaishi na ulemavu na wale ambao wanaishi na walemavu. Tunawapatia hapa basi hii mwanze kuwa natumikia mkazi zenu na kuuzisha hivi. Kama vile mkaaji, nasema asante sana kwa kufungula centre de formation ya AEV, kutusaidia sana. Hata sisi tunafurahi sana, tunasema tunashukuru, sababu na sisi wakaaji tunafurahi sana kuona mnafungulia walemavu. Hata sisi pia tutajifunzia hapa kupitia hao walemavu wetu. Wengine watu ndeza kuambia watusaidie sana, sababu watu wengi wanateseka hapa Kiromoni, hawana makazi, hawana hata kitu cha kufanza. Wawasaidie nao, waongezee miradi ingine endelee kuongezeka. Hata na sisi pia tunaomba mashini, watusaidie mashini juu ya kukutire, tutajifunzia hapa kwa hii centre de formation ya AEV. Hapa kwetu pako shomaji eko mingi, kumbe watusaidie na mashini juu tujifunze na si ile kazi ya mikono. Tukue naangalia kama tutapata ile kidogo ya kusaidia jamaa na familia zetu. Na waomba sana wa ndugu zangu wenye kuishi nje ya nchi, ya kwamba wajue walemavu wenye kupatikana hapa kwetu Uvira, vraiment tunateseka sana, tunasauliwa, kuna msaada wowote, tunatelekezwa pale. Maanake kusema kati yetu kuko watoto wetu washawafukuza juu ya kukosa franga ya kwenda kwa masomo, na kati yetu kuko wapangai wanaanza tufukuza kwa kukosa kazi ya kupata franga kulipa. Kwa kweli tunawaomba watusaidie kabisa, na wasaidie hii shirika yetu AEV, kwa kupitia tunaweza tukafanyikiwa. Asante. AEV vient de réaliser cette activité, c'est grâce à la fondation ANIFA. C'est une fondation américaine. Et puis, lorsqu'on a fait une doléance à cette fondation, à ce moment-là que la fondation là a jugé bon de doter à ces personnes vulnérables